Sat jai ai majaw, chyeju kaba sai yaw. Bai hkrum ga yaw, a dwi. Anu, a dwi si sa na kun i? A, n chye shi ai. A dwi hpe Yehowa n lu si ya sai i? Aw, numsha, aw. A dwi na matu shi galaw ya wa sai le. Shi kadai hpe sa ya ai, matsing ai i? Yesu i, dai gaw a dwi hpe gara hku karum ya ai ma? Adam hpe gade na hkra asak hkrung na matu yaw shada da ai rai? Htani htana, rai tim, shi Yehowa na ga n madat ai majaw, yang sum ma ai. Anhte yawng gaw Adam na kasha ni re ai majaw, machyi ai, asak kung wa ai, si ra ai, Yehowa anhte hpe hpa myit mada lam jaw ai. Adam sum mat ai ni hpe bai lu hkra Yesu hpe shangun dat ai. Shi gara hku galaw wa ai? Yesu gaw Adam tsawp hkum tsaw ai, Yehowa a ga mung madat ai. Re ai. Yesu hpe gawng malai jabu hku na jaw ai majaw, Yehowa hpe chyeju dum ra ai. Ya, Hparadisu hta htani htana asak hkrung lu na myit mada lam nga sai. Dai myit mada lam gaw, ya na zawn yak hkak ai aten ni hta hkam jan lu hkra karum ya ai. A dwi! A dwi re i? Wa, wa, wa nan nsen grai pyaw wa sai le. Re ai, grai nan pyaw wa sai. Yehowa gaw shaman na matu shaning 8000 ting jaw da ai. Oh, hpaw gaw yu yu mu. Wow. Wow. Mun pan nang gaw, Hparadisu hta hpa galaw mayu ai rai? Oh, nga chye ai. A shawng palam la sun ra ai da. Grai kaja na re. Rai tim, chyawm nnan ngai hkrum yu ai masha ni nga ai. Oh, numsha, dai gaw grai kaja ai lam rai nga ai le. Sai Awng, nang gaw taw? Oh, ngai gaw anu awa hte sha nga mayu ai. Oh. Wenyi hte mu sup na. Oh, wenyi hpe tsawra ai i? Hparadisu hpe shingran yu ai gaw grai hkrak ai. Yehowa jaw ai myit mada lam hta kabu nga na matu karum ya ai. Anu yu yu u, ngai myit mada ai hpe. Wi. Shi dang na ngu sadu taw nga, n mai byin ai. Hpang shaning, jawng gaw ngai kachyang htup byin wa ai. Nang hte jang Wunpawng di na she re gaw. Nawku hpung hta mung yawng na shawng hta, ngai nang hpe dang da n rai i? Seng Awng, ndai hpe naw matsing ai i? Matsing ai, Babilon wa hpang le. Re, ndai masha ni hpa majaw wa hpang gap ai rai? Shanhte ga na matu she n rai i? Teng sha nga yang, shanhte grai byin ai, grai chye ai lam shakawn mayu ai majaw re. Yehowa dai hpe gara hku mu mada ai kun? Dai hpe n ra ai. Jaw ai, shanhte n lu shakawng mat hkra, ga ni hpe shuk hkra galaw kau ya ai. Rai tim, jawng gaw yawng shakawng ai. Chye ai, masha ni gaw shakawng chye ai, wa mung shakawng ga ai. Rai tim, dai gaw shut ai. Shakawng ai gaw hpa hte bung ai i nga yang, tinang a matu wa hpang gap ai hte bung ai. Babilon wa hpang zawn le? Ngai gat shingjawng na nga yang, mungkan madang pyi lai lu ai, aloi sha re ai. Dai hku nga yang, basketball hta ngai nang hta kau byin ai. Ngai ndai hku sha dum ai pyi, grai byin ai u tsun ai. Tinang hkum tinang grau shagrau magang, grau hkrit tsang ra magang re. Hpa majaw re ai hpe chye i? Di hkat chye majaw i? Re, kaga masha ni hta grau byin ai zawn zawn galaw ai hpe Yehowa n ra ai. Dai hpe 1 Petru 5, kaji 5 hta tsun da ai. Myit shakrit shanem ai ni gaw n shakawng ai, shanhte pyaw hkra Yehowa galaw ya na re. Wau, Seng Awng, Samuela gara kaw magam gun wa ai hpe nang naw matsing ai i? Nawku sum kaw i? Re, dai gaw shi nta zawn re, Yehowa a nta mung re. Nawku sum hta shi hpa galaw law re rai? Aw, sang seng hka galaw ai. Grai jaw ai. Nawku Htingnu mung Yehowa a nta sha re. Dai hpe anhte gara hku yu lajang mai na? Aw. Grai ram ai Seng Awng, Nawku Htingnu hpe anhte jasan jaseng ai gaw, Yehowa hpe tsawra ai lam madun ai re. Yehowa gaw shinggyim masha ni hpe nnan hpan ai shaloi kaw nna, galoi mung lanu lahku wa ai. Yawn hpa gaw, Karai Kasang myit n pyaw hkra shinggyim masha ni galaw wa ai. Rai tim, masha nkau gaw Yehowa a myit hpe shapyaw ya ai. Yesu gaw Yehowa myit pyaw hkra galoi mung galaw ai. Dai hpe Satan n ra ai. Satan gaw Yesu mara galaw wa hkra, lam amyu myu hku shakut ai. Nang Karai Kasang a kasha rai yang, ndai nlung ni hpe muk tai u ga, tsun u. Masha gaw muk hte sha hkrung nga lu na n rai, nga nna ka da ai. Nang Karai Kasang a kasha rai yang, na hkum nan le de jahkrat dat u. Nlung kaw na lagawng n kahtu na matu, lamu kasa ni a lata hte nang hpe pawn la na re. Ya galaw dan dat u. Na a Karai Kasang hpe nang chyam yu lu na n rai, nga nna mung ka da ai. Ndai hpung shingkang sutgan yawng hpe yu u, ngai na re. Ngai jaw mayu ai kadai hpe mung jaw lu ai. Ngai hpe nawku na nga yang, ngai madun ai ndai yawng mayawng hpe ngai nang hpe jaw na. Satan, pru mat u. Na a Karai Kasang, Yehowa hpe sha nang nawku ra ai, shi hpe hkrai daw jau ra ai, nga nna she ka da ai. Yesu gaw Yehowa myit pyaw hkra galaw na matu dawdan da ai. Ndai labau gaw dai ram sha n re, ndai labau gaw nan yan hte mung seng ai. Hpa hpe tsun ai re, Awa? Nan mung Yehowa myit pyaw hkra galaw lu ai hpe tsun ai re. Dai hpawt na Chyum Daw, ga shagawp 27:11 hta, hpa tsun da ai hpe matsing ai i? Matsing ai, ngai sha e hpaji rawng u, nye a myit hpe shapyaw ya u. Grai ram ai munpan. Ndai Chyum Daw gaw nan hpe mung tsun taw ai re. Shani shagu, nan galaw ai lam ni yawng gaw, Yehowa hpe myit pyaw hkra galaw ya lu ai. Chyum Daw hpe matsing da u yaw, Yehowa myit pyaw hkra nan galaw na hpe Awa chye ai. Gai, akyu hpyi ga. Nga ni e, dai ni san boi nga ai yaw. Rai sai. Mumpan, mahtai yawng jaw yang, gawk ting hta nambat langai rai sai yaw. Rai sai, nang dang nang sai, galaw u, galaw u. Gawk ting hta nambat langai rai sai yaw. Matayu myu i, rai sai. I Mumbai, Matayu myu i. Oh, sum masai. Sa, kasum myu ai i. Yu yu, grai kaja ai. Shi n chye sup ai. Ngai kasup na, jaw rit. Nang kasup na i? N kasup ai e. Ye, dang sai. Dang sai. Sum masai. Sai au, sai au, sai au. E, sai au, sai au. E, sai au. Nang kasup na i? Hei, mungban, nang madat yu mayu i? Nanhte hpe shakut yang, awng dang lu na re. N yu sa. Rai sai. Sai au, hkaw tsun sa mayu ai n re i? Jin jin rai sai i? Jahkring mi naw, hkaw tsun garai n sa shi yang, tsun ra ai lam kachyi mi naw nga ai. Shawng nnan lam masum hpe galaw ra ai. Lam masum ting? Re, tau hkrau hkyen lajang ai, hkrang nsam hte htap htuk ai arawn alai ni re. Langai, hkyen lajang ai lam. Hkaw tsun bungli hta awng dang na matu hkyen lajang ra ai. Hpa galaw tim htap htuk ai hkying rai ra ai. Hkaw tsun bungli a matu hkying rai amyu myu nga ai. Rai tim, hkum tsang, awa ni kaw sharin achyin hkying rai nga ai. Htap htuk ai hkying rai mu tam na matu aloi sha re. Hkying rai lu sai nga yang, nta kaw nna n pru shi ai shaloi, hkaw tsun ladat hpe tau hkrau shaman da ra ai. Chyinghka shawng kaw du yang she, hkyen lajang ai baw n mai ai yaw. Tau hkrau hkyen lajang ai ngut sai nga yang, hkrang nsam hte seng ai hpe bai tsun ga. Awa ni gaw Yehowa a malai hkaw tsun ai ni re majaw, awa ni a hkrang nsam gaw grai ahkyak ai. Hkaw tsun garai n sa shi yang, awa ni a hkrang nsam a majaw, hkaw tsun ai shiga hpe masha ni tsun shara n byin hkra galaw ra ai. Yehowa gaw awa ni a hkrang nsam hpe san seng shangun mayu ai, manam shagram n mai ai yaw, yu tsawm shangun mayu ai, bu hpun palawng mung grai chyat ai baw n mai ai, kara mung atsawm masit da ra ai, kaga ni grai sadi yu wa hkra n mai galaw ai, grai yu htuk sai wa sha, ya gaw htap htuk ai arawn alai lam bai tsun ga. Awa ni a arawn alai kaja yang, Yehowa hpe masha ni shakawn na re. Dai majaw myit su ra ai yaw, nsen grai ja hkra n mai shaga ai, n mai mani ai, masha ni a nta wang hta kasup ai, arai jahten ya ai baw n mai galaw ai, shanhte hpe hkungga ra ai. Chyinghka lam kaw lusha sha ai baw mung n mai galaw ai. Nta langai hpang langai sa ai shaloi, kaja ai arawn alai madun ai gaw, masha ni hpe sakse hkam ai lam langai re. Tinang a arawn alai a majaw, masha ni n kaja ai hku tsun wa hkra n mai galaw ai yaw. Ngai hkaw sum bung de mai sa sai i? Mai sai, wa sha mung jin jin rai sai. Ya gaw lam masum hpe tatut galaw na matu jam yu ga. Kaja i, ngai na mying gaw Seng Awng re. Aw, kaja ai, atung na mying gaw. Tsin yam hkrum nga ai ginra hkan na, hpunau nau na ni hpe karum madi shadaw na matu, up hkang hpung gaw dang lu ai daram shakut taw nga ai. Hpunau nau na ni hpe anhte grai tsawra ai. Ndai shiga hpe yu ya ai majaw, chyeju kaba sai. Ndai gaw, ngai karum mayu ai. Re. Aw, ngai chye sai. Lu sai. Dai hpa rai, nu sha? Nbung laru hkrum ai, hpunau ni hpe ndai jaw mayu ai. She mai goi, dai hpe laban shani hta alu sadek kaw bang mai ai yaw. Ngai gaw hpa n nga ai, ngai n lu karum na sai. Nang karum ya mai ai lam law law naw nga ai. Langai, hpang kalang na matu gumhpraw mahkawng da mai ai. Lahkawng, shanhte a matu akyu hpyi ya mai ai. Yesu mung dai zawn sha hkam sha wa ai. Manggang ana kap ai wa hpe karum ya ai shaloi, Yesu hpa tsun ai hpe naw dum ai i? Ngai hkraw ai. Jaw ai, wa sha ni zawn sha Yesu mung kaga ni hpe karum ya wa ai. Wa sha ni a matu Wa grai arawng la ai yaw. Aw, grai hkrak ai. Grai kaja ai. Nan lahkawng hpe yu yang grai pyaw nga ai zawn. Ndai jak hpe lang nna pyaw hpa lam ni galaw mai ai. Ahkyak ai hpe mung mai galaw ai. Rai tim, ndai hpe nlang shi yang, nan yan hpe tara loi jahkrat da ya na. Aga, tara aw. Re ai, grai kaja ai nga tim, n kaja ai lam ni mung byin wa chye ai majaw re. N kaja ai. Yawng mayawng a matu du hkra ladaw nga ai, ngu nna hpaji rawng ai la langai tsun wa ai. Lama na dai hpe sha galoi mung yu taw na nga yang, aten gade htum mat ai hpe n chye sai. Makau grup yin hta byin nga ai grai tsawm ai lam ni hpe mung n mu lu sai. Nan lahkawng a matu anu hte awa a ten masat da ya na yaw, anu hte awa a man kaw sha lang ra na re. Sai Awng, manit 5 sha ra sai yaw. Hello, anu. Ahkying aten gaw Yehowa jaw ai kumhpa re, dai hpe hpaji rawng ai hku lang ra ai, n re i nu? She rai law. Gai, mani ga. Sai Awng, hpa majaw shinggan de ntsa kasup ai? Awa, ngai hpe pawt da ai. Aw, chye sai. Awa nang hpe sharin shaga ai gaw, nang hpe tsawra ai majaw re ai hpe chye ai n re i? Nu ni namsi hpun hkai ai aten hpe naw dum ai i? Dum ai. Grai kaba lawan ai. Rai tim hpang de gaw, galau mat ai. Awa hpa galaw wa ai rai? Bai sharawt ya ai. Re ai. Hpun hpe sumri hte gang da ai gaw, hpun hpe hkra machyi shangun ai i? N re, kaba wa na matu re. Re. Dai hpun zawn, Yehowa hte Wa gaw, kalang lang nang hpe shading sharai ya ai. Chyum laika gaw hpa tsun da ai hpe matsing ai i? Yehowa gaw tsawra ai ni hpe, Yehowa gaw tsawra ai ni hpe sharin shaga ai. Aw, wa sha sai aw. Awa hpe tsawra ai yaw. Awa ngai hpe sharin shaga ai gaw, ngai hpe tsawra ai majaw re i? Re, wa sha. Re.